Dennis Heilmann aamma taanna uninnikuuvoq. Taava aatsaat peqataasoq Kangaatsiamiit Justus Wiili startnummer 18-imiippoq. Taava siorna peqataanikoq Saattuniit Ute Harmon startnummer 19-imiippoq. Taava aamma aatsaat peqataanngitsoq aammalu allatigut aamma ateq nalunngisarput ilaatigullu aamma Naalakkersuisuni ilaasortaanikoq Karl Frederik Danielsen massakkut Kangaatsiarmiuusoq startnummer 20-mi. Taava Kim Hansen Ilulissaninngaanneersoq startnummer 21. Taava Tasiusamiit aamma aatsaat peqataanngitsoq Paalu Christensen. Taava Ilulissaniit peqataasut nukarlerpaat ilaat nukarliup tullia Milan Mathiussen. Taanna aamma top 10 iluani ingerlaartoq kingullermik paasinikuuarput. Taava Qasigiannguaniit Abel Stocki startnummer 24. Taanna kisianni utiinnarnikuuvoq. Taava Saqqarmiunngornikoq Niaqornaarsummiinnikoq Gert Frederiksen aamma taanna ukiorpaalunni ilaasarpoq. Tassa Nuka. Taava Kangaatsiamiit Isak Siegstad startnummer 26-mi, Isak anguniunnermi nummer 1-iusimavoq aamma qimussersuarmi nummer 3-unikuulluni nummer 5-unikuuvoq. Taava aatsaat peqataasoq Kangaatsiarmioqataa Miki Terkelsen taanna startnummer 27. Startnummer 28-voq Saqqamiit Titus Broberg. Taava startnummer 29 Sisimiuniit anguniunnermi nummer 2-usimasoq Willy Olsvig Tita. Taava Niaqornaarsummiortatuaat tassa startnummer 30 Jørgen Frederiksen. Taava maanna Qasigiannguaniit aamma aatsaat peqataanngitsoq 31-miit Nikolaj Samuelsen. Taava Qeqertarsuarmi peqataasut nukarlersaat massakkullu nalunngisagut najoqqutaralugu Qeqertarsuaq sinnerlugu ingerlaartutuaasoq Ulloriaq Olsen. Taavalu aamma nummer 33-alluni Saqqami anguniunnermi nummer 1-iusimasoq Mikkel Jensen Unu. Taakkuupput. Tassa kingullermik kalerrinneqarnerput malillugu allanngortoqalaarsimavoq. Saattormiut marluullutik maannakkut siuarpalupput. Saqqaminngaanneersoq Unu Jenseniugunavissoq nummer 3-tut inissisimagallarluni Unu kaajallangunnermi tullersortinngoraluarami Anton Stritzili ungaserujussuarani angummateqqipallassimagunarpoq, taavalu nummer 4-tut Ilulissaninngaanneersoq tassa Kim Hanseniugunavissoq maannakkut qanilliartornermi taamatut inissisimavoq. Taamatut inissisimaneranni pissanganarluinnarpoq una, tassaalerpoq imminut qanoq qanitsigippat. Aap. Taakkua, tassa taanna pissanganarsilluinnarpoq, paasinneqareerpugut ungasingunnaartut. Tassa Nuussuarmi tassa qaqqajunneq qaavani qinnguserluni nakkutilliilluni nalunaaruteqartartussap nalunaarnissaa tassa utaqqiinnarparput. Kaapa Rosbach tassani apuukkiartortunik ilisarsisuulluni nakkutilliisunut apuuttarfimmiittunut nalunaaruteqartartuusussaagami, taamaattumik tassa qanillingaalivippaat. Suu. Oqarnikuupput minutsit immaqa 15-it iluanni. Maanga tassa apuuttarfimmut takkukkumaartut. Tassa allatut oqaatigalugu taakku qanoq tikilivinnerani paasinagu aatsaat taakanilaannguaq kikkuuneri taakku tikikkaluttualersoq tikisartortut paasereertartussaavugut aammalu taakani ikani qimmit nerisassakkut piareersimasut allat kuisassanillu taamaallutik piareersimanissaat aamma taanna ataqatigiissagassaasarami taamaallutik Kaapap tamakku tamaasa qulakkeertitertussaavai taakani paasissutissanik siammarterisuuniarnermik. Tassa tamassa inupparparujussuit Qasigiannguani Tasersuarmi utaqqipput. Maliusaliorlutik qallunaat taallugu bølgen Mexicomiut isikkamik arsaattoqartillugu aallarnernikuusaat tamakku nilliatigalutik isiginnaartut pisaqattaarlugit erinarsorpalaaq. Tikisartortitsinissaminnut Qasigiarmiut tamassi nuannersorsuarmik ukiut inunngorfiit taamak tamassi taajorpaluttarlugit. Tassa, tamaat. Nuannequtaaginnarput. Suu. Tamakkua. Peqaamaarluta, aaqqiomaarluta, kusanamaarluta. Suu. Pisaratta. Tassa. Erinarsornertalersuullugu. Tamassa nuannisarpalupput assut. Tassa naatsorsuutigisariaqarpoq nuann' minutsit 10 qaangiorpallaanngitsut matuma qaangiuppat, kina siulliulluni nuigaluttualersoq nuannersorluni paasereersimasussaavarput. Pissanganarluinnarpoq. Pissanganarluinnarpoq. Pissanganarsilluinnarpoq. Pissanganarpoq unammineq tamarmi soorunalimi. Suu, suu. Tassa tusakkagut kingulliit malillugit Saattormiut siuartuupput. Nalunarpoq Anton Strid imaluunniit Thomas Thyssen anguneqarsinnaanersoq. Siusoorujussuarmik taanna siuartuuvoq. Tassa taamaappoq. Taava aamma ukua aatsaat peqataasut, peqataatitsisullu aamma persuarsiornerat taanna aamma maluginiarnassaavoq, oqarlutik qassiugaluarpalluni peqataasut una ajoranik tikikkuni. Tassa anguniuffik una sinnerlugu peqataanermik takutitsinera soorunalimi aamma taanna persuarsiutigisassaqaat aamma taamaattussaavoq. Suu. Aammami ila qimusserpassuit aajuna. Imminnut qaneqalutik Saattormiut qanilliartorput. Seqinermuulaariga uanga. Aajukua tassa Nuussuarminngaanniit. Aajukua. Joo. Assaa sukkaq. Assaa. Nuilivippoq. Apuuffissamut nuilivippoq taava aajukkua Uno Jensenikkut immaqalu Saattormiut sorliusimassanerpoq. Aa, ukukua. Ukukua imaattoq. Qimmeersiutit. Qimmit. Aap. Tassa aajukkua siulliit marluk imminnut qalittunnguullutik tikikkiartorput. Aajukua tassa nuingajalerput. Apuuffissamut. Immaqa 20 meter missaannaani soorlu imminnut qanitsigisut. Aap, kisianni siuarsimaqaaq, kisianni nummer 3 suli nuinngilaq. Nuinngilaq. Tassa assaa kisianni sukkaq assaa. Kilometerit 40-ngajat ingerlareernerani suli taamarsuaq sukkasinnaammat taanna tupinnarluinnarpoq. Suu, Thomas Thyessenikkut Anton Stridtillu ilaatigut qanoq assigiiffigivaat qernermik ataasinnaanngitsumik qimmeqaramik. Aap. Suu. Aajuna qimminni qanillisiallalaarlugu akulammissaajapallattarpaat. Suu. Tassa pituuttat qimmit kingulliivisa akornanni pigaangamik akulaammittunik taasaramikkit taamalu pituuttat taamatut inissisimalerneranni, qimmit pangalinniarnerminni akornutigisaramikku. Tassa. Aamma aana tassa. Aajukua qanilliartorput. Assaa inuit nilliarrapput nuannersumik. Suli qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Tassa qanorluunniit pisoqarsinnaavoq suli. Assaa aajukua qivi. Sukkaq. Tassa kisianni tassunga killinnerani oqaatigineqarsinnaasut tassaalerpoq, Uummannap Sulluarmiut, Sulluarmiut pissartanngortoqartussanngorpoq, apeqqutaannalerpoq kina pissartanngussanersoq. Maani nunaqqataasa qimmiit ilisaareeruttoraat uagut. Tassa taamaappoq aamma issianerit inuttaasa ilisarsitut ilisarisarpaat uani ungasikkami uagut. Ukua siulliup qimmiit ilanngarsimapput. Tunuaniit uuma siammaatiinnaqqallugit aana. Aajuku ingerlalluaqaaq nummer 2-isut aamma. Tassa, suu, aajuku unammersuarput. Unammersuarput. Anton Strid etsinngorsimavoq. Thomas Thyssen aqqutip ilarujorujussuaq etsiunikoq. Aap, tassa ilumut aana siulliulluni tikikkiartortoq tassaavoq Saattunik Anton Strid. Taava Thomas Thyssen. Thomas Thyssen tojulluni. Kisianni soorlu siuarnini illersorsinnaarpasikkaa. Tassa tamarmi ingerlalluaqigamik. Aajukkua tassa kilometeri inorlugu apuuffissamut ungasitsigilerput. Aajukkua qivi. Joo. Inupparparujussuit tungaanut aajukkua apuukkiartorput. Anton Street, Saattormiu, siulliuvoq. Saattormiut, tulliulluni, Thomas Thyssen. Saattormiut Uummannap Sulluarmiullu pilluaqqulerinnartariaqarput ukiumut tassa pissartanngornissaq. Aajukkua meterpaaluupput. Suu. Nikingassutaat. Kisianni aamma soorlu angujartortutut ikkaa Uummannap Tuujusup. Una qimmit kinguussaalersoq unikaallatsitsissappat. Suu. Allanngortoqalaarsinnaavoq suli. Suu, suu. Aajukkua apuuffissamik qanittuararsuanngorput. Tassa qimmit arlaat qasulerluni tunuani noqitsisunngussappata unikaallatsitsinngaatsiarsinnaasarami qimmit ataaseq. Talini qulerilerpaa soorlu ukua tassa qulakkeerpaat. Anton Street, Saattuninngaanneersoq, Avannaata Qimussersua, ukioq 2022. Målimi apuutinngilaq, apuulluunnalerpoq. Apuulluunnalerpoq. Aamma, aajuna. Tassa apuuppoq Anton Street, Saattuninngaanneersoq. Pilluarujussuaritsi, Uummannap Sulluamiut, Saattormiullu. Uummannap Sulluarmiullu. Taavalu tulliulluni apuuppoq Thomas Thyssen, Saattuninngaanneersoq. Aamma takutitsilluataaqaaq. Suu. Aqqutaat annerpaat. Aajuna nummer 3, suu, qanilliartorpoq. Suu. Assaa qivi. Isigisaq. Isigisaq. Nuanneq. Qiamminaannarpoq. Qiamminaarlunilu. Kivinnialerpaa Antuut aamma aana tuuma tassa tikereerpoq. Aap. Suu. Suu. Aajuna. Suu. Taamaalilluni Avannaata Qimussersuata Qasigiannguani ingerlanneqartarnerani siuttormeertumik Uummannap Sulluaneersumik pissartanngortoqarpoq. Nummer 3 aamma pissaaneqaaq kinaassanersoq. Suu. Mikkel Jensen, aamma Kim Hansen. Nummer 3, 4 qanittuaraapput. Aap. Aajuku. Aajuna Mikkel Jensen, annoraavatigut qimmiullu aana 3 una, aap Mikkel Jensen unu. Tassa aamma Saqqarmiut takutilluataartartuugamik aamma. Aap. Avannaata Qimussersuani. Pissangatiginikuugaluarparput kinguliaqataa Markus Jensen. Aap. Angunnikuugaluarpoq kisianni qimmersiulerninni pissutigalugu uniinnarnikuulluni. Suu, suu. Atera aamma takutitsilluataaqalu naak tikikkiartulerpoq Mikkel Jensen unu. Unu Jensen, nummer 3-ullu naak tikikkiartorpoq. Suu. Nummer 4 kinaassanerpa? Kim Hansen, Ilulissaninngaanneersoq, nummer 4-lluni apuuttussanngorpoq. Imminnut ungaserujussuanngikkaluarlutik kisianni Unu Jensen nummer 3-nngorsinnaanerminut ilimanaatsilerujussuarmik inissisimavoq. Kingumut qivialliartarpoq kisianni qanivinngilaa. Kisianni pissanganartorujussuarmik sukkaniussimapput Unu nummer 2-nngoraluarnikuulluni. Suu. Nummer 2-jusummut aajuna ungasippoq, taama oqartariaqarpugut. Suu. Tassa majorallannermut taakkununnga aallarnermut nummer 4, nummer 4-nikuureerami Unu, taavalu ingerlaarnermut aamma 2-nngorluni. Tassa patajattumik ingerlaarsimavoq, 2-nngortarluni, 3-nngortarluni, 4-sarluni. Aajuna. Suu. Tassa qanoq taannaalluni misigisaq pikkunaq inuppassuit tungaannut ingerlaarpoq. Qimmiit pangalilluataaqaat. Unu takutitsilluataarpoq, aamma tassa qulakkeerlugu aajuna talini kivippai, Mikkel Jensen Unu. Saqqarmiut aamma ilissi pilluaritsi. Tassa anguneqarsinnaajunnaarpoq Unu Jensen. Saqqaminngaanneersoq nummer 3-ulluni apuulluinnalerpoq. Arfineq-pingasut, arfineq-pingasut tikikkiartorpoq. Tassa nummer 3, Unu Jensen, Saqqarmiut aamma ilissi pilluakuttaruitsi. Tassa taamaappoq, taamaalluinnarpoq. Erfalaassussaannik tunivaat. Taavalu Kim Hansen taaka tikikkiartorpoq. Taava nummer 65-ilu qanittuararsuullutik aamma tikisartorput. Unu Jensen pilluarit. Ilaqutaalu. Assorujussuaq takutitsilluataarpoq aamma Unu. Aamma pissanganaqaaq femminngorniunneq qanoq. Angunnguaq Berthelsen, Ilannguaq Berthelsen, Ilulissat, nummer 5-iulluni tikikkiartorpoq. Ilannguaq top 10 iluaniinngissinnarluni aamma ingerlalluataarsimavoq. Kim Hansen tikippoq, nummer 4, Ilulissat, nummer 4-titaqarput. Tullerit. Una aap, aap, tungujortuuvoq, Palu Christenseniuna. Aap, Upernaviup annguffianersuuvoq una. Suu. Palu Christensen. Suu. Nummer 5. Taavalu. Tassa Palu maannarnermini aamma qimmiisa ilannguit angallammi paallutik arlaatigut innarlernikuugamik pissanganarnikuuvoq qanoq, kisianni tassa angusaq kusanarpoq. Angusaq kusanaqaaq, suu, taama atugaqarsimanera eqqarsaatigalugu. Palu Christensen apuuppoq. Assorujussuaq nuannaarpoq taaka, suu. Palu. Taavalu nummer 6-iulluni apuuttussaq aamma Aamma Upernaviup eqqaamiut tamaasa pilluaqqusaagaqarpagut Tasiusarmiullu. Ilannguaq Berthelsen Ilulissaninngaanneersoq nummer 6-iulluni aajuna tikilerpoq, start nummer 9. Ilannguaq Berthelsen nummer 6 apuuppoq. Taava tassanngaanniit nummer 7 qanilliartorpoq, kisianni nummer 6-iminngaanniit 7-mut ungasiarluni. Taava 7-kkut 8-lu imminnut ungaserujussuaratik tikikkiartorput. Ilannguaq Berthelsen kivinneqareerpoq. Ii, Tittu nummer 7-lluni tikikkiartorpoq. Qaammaallugu. Qaammaallugu aat. Tittunik qassiusoq nummer 7? Aap. Aap. Suu. Titus Broberg, Saqqaminngaanneersoq. Otto Christensen nummer 8-lluni tikikkiartorpoq. Aajuna Tittu tassa inissiffissanik qulakkeeramiuk, nummer 7 aamma angusaq kusanartorujussuuvoq. Ilaana. Qimussit 30 taakku aamma saniatigut eqqaamasassaapput. Qimusserpassuit anguniunnikuupput Avannaata Qimussersuani peqataasinnaajumallutik. Qimusserpassuit akornanni nummer 7 8-lumi aamma Otto Christensen. Aajuna Tittu apuulluinnalerpoq. Misigisi imaannaanavianngilaq ilaa. Tittu aana arfineq-marluinnarnik apuukkiartorpoq. Qimminni tallimat taava tassa peersimavai. Aap. Kipisimavai, pituutai. Arfineq-marluinnarnik tikikkiartorpoq. Suu. Otto Christensen qanillivoq, tassa Tittukkut Ottolu imminnut ungasiarput. Nummer 9, Frederik Mathiassen, Ilulissaninngaanneersoq. Pissangatigisimavaa Otto, tikikkiartornermi ikilisimassanersut. Frederik Mathiassen nummer 9-ulluni apuukkiartorpoq, aajuna nummer 8-aasoq Otto Christensen Innaarsunninngaanneersoq. Aamma siornatigut Avannaata Qimussersuareernikoq. Otto Christensen marloriarluni Avannaata Qimussersuani ajugaanikuuvoq. Kinngugaluartormaajuna. Aa, kinngugaluarami Qorlortoq qaani. Suu. Tassa. Suu. Tupinnaannartumik qimusseqqigaajuna taama sukkatigipput, taavalu qimmit piumaruttulerneranni kinngugaluareerluni, katatsigani, ikeqqissinnarluni, taamarsuaq angumateqqissinnaagami Otto qimussillaqqilluinnarpoq. Ilaana. Nersortarilerujussuuvoq Otto Christensen aamma. Uwe Johansen nummer 10-nngorsimavoq. Frederik Mathiassen aajuna qanilliartorpoq. Uwe Johansen nummer Frederik Mathiassen, Ilulissaninngaanneersoq. Nummer 9-ulluni apuutilerpoq, qimussit aallartut 30, akornanni nummer 9 aamma angusaq kusanarpoq. Aajukua qimmit ingerlalluataartorujussuupput. Peqaavi inunngorfianik erinarsoqattaarsuarnikuupput, qanorli apuuppa ilaa? Ilumut aamma Farip qimmit ikilisimappat uani qulaaluat aajukua. Unammineq taamaappoq tassa. Taamaattarpoq. Fari nuannaarluni aamma tikikkiartornera nuannerpoq. Suu. Aajuna Frederik Mathiassen. Uwe Johansen malinnarlugu. Tikilerpoq. Ilimanap sukkaffiuniuffianninngaanneersoq. Qasigiannguit Ilimanap sukkaniuffianninngaanneersoq. Uwe Johansen, nummer 10. Taava taanna malinnarlugu nummer 11-usoq kinaasimassanerpoq paasiumaarparput. Qulilisaarluni Uwe apuuppoq. Uwe aamma takutitsilernera ajunngeqaaq. Suu. Oo, ilaana, Ilimanamiit Uwe Johansen. Siulliit tallimat akornanniileraluarnikuuvoq aamma. Suu, ilaana. Taava aajuna aamma Qasigiannguaninngaanneersoq qorsorpaluttumik atorpoq qaamasumik. Nummer 11. Nummer 11-ulluni kinaana tikilersoq. Startnummer. Nikolaj Samuelsen, Qasigiannguit. Nikolaj Samuelsen. Startnummer 31. Aap. Nummer 11. Nikolaj aamma ajunngeqaaq takutitsilluataaqaaq. Taava tassa aamma tikisartortut imminnut malisungaannartut aappaluttumik atortoq qanilliartorpoq. Aap. Uummannap sulluamiu. Aap. Nikolaj, nuannaarpoq. Taava tassa nummer 12. Tikikkiartorpoq. Atia erniinnaq paasissavarput. Taava siuleriiaat arlalissuupput. Malisungaannaqattaarput. Una Kangaatsiaq anguniuffianerpasippoq. Aappaluartumik una atortoq. Aap. Ingerlalluataartorujussuuvoq. Aana naperiarmiua takuneqarsinnaava 27. 27. Tassa Miki Therkelsen. Miki Therkelsen. Aatsaat peqataalluni. Miki apuuppoq. Miki. Nummer 13-iulluni kinaana apuutilersoq. Jakob Skade Sisimiuninngaanneersoq 13-iuvoq. Taava nummer 14. Jakob Skade Sisimiuni anguniunneq nummer 1-unikuuvoq. Milan Mathiassen nummer 14-inngorpoq. Taavalu aajuna Milan kivinneqarpoq. Peqataasuup nukarliup tullia. Pikkorippoq assut. Assorsuaq aamma aallarnermi akisuullernut akuulluataaqaaq Milanni. Isak Siegstad Kangaatsiaminngaanneersoq nummer 15-inngorpoq. Nummer 16 tulliulluni tikissaaq. Tusind. Tassa ukua Svend Peter Petersen Kangaatsiaminngaanneersoq tikippoq nummer 17-iulluni. Nej, nummer 16-iulluni. Nummer 16, Svend Peter Petersen, saattut. Taava aamma tikikkiartortulleq. Imminnut malisungaannarlutik, nummer 17 kinaana. Normua takusinnaaleriarutsigu nalunaarutigiumaarparput. Aakua imminnut ungaserujussuaratik tikisartorput. Nikolaj Terkelsen, Saattuninngaanneersoq, nummer 17-iulluni tikilerpoq. Taavalu nummer 18-iulluni tikittussaaq. Ole Harmon nummer Saattuninngaanneersoq nummer 18-iuvoq. Taava Carl Frederik Danielsen, Kangaatsiaminngaanneersoq, nummer 19-iulluni tikilerpoq. Taava nummer 20-ulluni tikittussaq maannakkut qanilliartorpoq, tassa Avannaata Qimussersua, tassaavoq Anton Street. Saattuninngaanneersoq nummer 2-ulluni nunaqqataa Thomas Thyssen. Nummer 3-nngorpoq Uno Jensen, Saqqaminngaanneersoq. Nummer 4-nngorluni Kim Hansen, Ilulissat. Nummer 5-nngorluni Paalu Christensen, Tasiusaminngaanneersoq. Taava tassa nummer 20-ulluni tikittussaq maannakkut qanilliartorpoq. Tikikkiartortup normua takusinnaaleriarutsigu qaatigisinnaalissavarput. Upernaviup eqqaamiu tungujortumik atorpoq. Aron Zachariasen, Nuussuarminngaanneersoq, nummer 20-ulluni tikippoq. Nummer 21. Nummer 21-ulluni tikittussaq. Aron Zachariaseninngaanniit ungasiaarluni, tassa aajuna peqataasut avannarlersaat Aron Zachariasen. Nalunaaqutaq 100 marlungajalluinnaat atorlugit ingerlasimavoq. Tassa apuussortut qimmilivimminukaassiortorput maannakkut qimmit aajuna tassa nummer 21-ulluni tikittussaq. Maannakkut tikikkiartorpoq. Nummer 21-ulluni apuuttussaq aajuna qanilliartorpoq. Nummer 22-sumit. Tassa startnummer takoriarutsigu atia nalunaarutigiumaarparput nummer 21-soq. Alianaassuup ataani tamassa Avannaata Qimussersui tikiussorujoorput. Misigisaq nuannerunarluinnarpoq. Inuppassuit. Aqqalu Petersen Qasigiannguaninngaanneersoq normu 21-aalluni aajuna tikilerpoq. Aqqalu Thomseniuna normu 21-aalluni tikittoq. Taava tulliullutik tikittussat maannakkut aamma qanilliartorput Aqqalu Thomsen Qasigiannguaninngaanneersoq normu 21-aavoq. Nummer 22, 23-lu maannakkut qanilliartorput. Tassa Avannaata Qimussersuaqarnerani qimussit ikittuinnaat kisimik apuunnissaat. Nummer 22-aalluni tikittussaq maannakkut qanilliartorpoq. Nummer 23-lu aamma. Nummer 23-asunik ungaserujussuarani. Tassa nummer 22 maannakkut qanilliartorpoq. Nummer 22, 23 imminnut ungaserujussuanngillat. Tassa malittarisassat imaapput qimussit malinnittup qanillilluinnarnerani iperartorunnaartoqartussaavoq qimmit sangusuutsiartoq nummer 22-nngortussap maannakkut saneqquppaa. Sanguttuutsiarami taamaasilluni tulleriinnerat allannguuteqalaarpoq. Normua takusinnaalerutsigu nummer 22-nngortussap nalunaarutigiumaarparput. Imminnut qanittuararsuanngoraluaramik nummer 23-asoq taamaasilluni katannerumaarpaa, startnormua takusinnaaleriarutsigu oqaatigissavarput. Ingerlalluarpoq. Nukarlersaat Ulloriaq Olsen. Ulloriaq Olsen nummer 22-lluni tikippoq. Tassa nuannaarutissaavoq aamma nukarlersaat aamma perlasinani tikimmat. Tassalu nummer 23. Vivi Olsvig nummer 23-lluni Tita apuuppoq. Qasigiannguani alliartornikuuvoq. Taamaattumik siornatigut nunaqqatigisaminit aamma tikilluaqquneqarluarluni Vivi Olsvig nummer 23-lluni tikippoq. Taavalu maannakkut aamma nummer 24-lluni tikittussaq qanilliartorpoq. Kammaata tikilluaqqorpaluppaa. Tulliullugu tikisartortoq aajuna. Aappaluartumik atorpoq. Nummer 24-lluni tikittussaq. Jørgen Frederiksen, Niaqornaarsuk. Taanna tikereerpat tassanngaanniit ungasilaarluni tikikkiartortussaavoq nummer 25-lluni tikittussaq. Jørgen Frederiksen, Niaqornaarsuk, tikilluakuttoorit. Tassa qimussit marluk uninnarnikuupput aqqutaani. Qasigiannguaninngaanneersoq. Uninnarnikuuvoq. Abel Stock uninnarnikuuvoq, taamatuttaarlu Sakurat Zeeb Qeqertarsuarminngaanneersoq. Qeqertarsuarmi sukkaniulluni angunniunnermi ajugaasuusoq. Ajoraluartumik uninnarnikuuvoq, kisianni imatut perlasinerunngitsumik qujanartumik tassa ajoratik taakku tamarmik aamma apuunnikuupput. Tassaaginnga nummer 25-lluni tikittussaq qanilliartorpoq. Soorluuna Kangaatsiap sukkaniuffianeersuusoq taanna. Pangalittoorluataartorujussuuvoq, kisianni tupinnaannarpoq Anton Street. Saattuninngaanneersoq. Gert Frederiksen. Saqqaminngaanneersoq nummer 25-lluni tikilerpoq. Tassa ajugaasoq. Saattuminngaanneersoq. Anton Street. Tullersortaalluni Thomas Thyssen, nummer 3-uvoq, Uno Jensen, Saqqaminngaanneersoq, nummer 4-lluni. Nummer 4-lluni tikippoq Kim Hansen, Ilulissaninngaanneersoq, nummer 5-iulluni Palu Christensen, Tasiusaq, nummer 6-inngorluni tikippoq Ilannguaq Berthelsen, Ilulissat, nummer 7-lluni Titus Broberg, Saqqaminngaanneersoq, nummer 8-lluni Otto Christensen, Innaarsuit, nummer 9-ulluni Frederik Mathiassen, Ilulissaninngaanneersoq, nummer 10 Ove Johansen, Ilimanaq, nummer 11-ulluni Nikolaj Samuelsen, Qasigiannguit, taavalu nummer 12-ulluni tikittoq. Tassaavoq Miki Terkelsen, Kangaatsiaminngaanneersoq, nummer 13-inngorluni Jakob Skade, Sisimiut, taavalu nummer 14-iulluni tikittoq. Tassaavoq Milan Mathiussen, Ilulissaninngaanneersoq, taavalu nummer 15-inngorluni tikittoq tassaavoq Isak Siegstad, Kangaatsiaq, nummer 16-inngorpoq Svend Peter Petersen, Saattuninngaanneersoq, nummer 17-inngorpoq Nikolaj Terkelsen. Taava nummer 18-inngorluni tikittoq tassaavoq Ole Harmon, Saattut, Karl Frederik Danielsen, Kangaatsiaminngaanneersoq, nummer 19-inngorluni tikippoq, nummer 20-lluni tikittoq tassaavoq Aron Zachariasen, Nuussuarminngaanneersoq, sukkaniuteqataasut avannarlersaat. Nummer 21-lluni tikippoq Aqqalu Thomsen, Qasigiannguit. Nummer 22-lluni Ulloriaq Olsen, Qeqertarsuaq, sukkanniuttut nukarlersaat. Nummer 23-lluni Tita Ville Olsvig, Sisimiuninngaanneersoq. Nummer 24-lluni tikittoq Jørgen Frederiksen, Niaqornaarsumminngaanneersoq, kiisalu Gert Frederiksen, Saqqaminngaanneersoq, nummer 25-avoq. Taava tassa nummer 26 tikinnissaa utaqqiinnarparput. Tassa kikkut siulliullutik tikinnersut paasinarsereernikuummat inuit angerlakaallutik maannakkut aallarareerput. Qimussit tikittuinnaat apuunnissaat kisimi utaqqisaavoq, taakku soorunami aamma takussavagut. Qimussit sisamat tikinnissaat maannamut tassa amigaataavoq. Tassa Thomas Thyessenikkut allallu ajugaasut qimmilivimmut qimminik inissiartupallareernikuupput. Tassa qimmit pituttorneqartussaammata taava tassa maannakkut tikittussat kingulliit sisamat amigaataapput, uniinnartut tassaapput Qasigiannguaninngaanneersoq. Tassa Kaali Lund Mathiussenikkut taavalu Justus Wiele qanilliartorpalupput. Kaali Lund Mathiussen tassa Mikkel Jeremiassenip oqaluttuarneratut ilaquttoortunut ilaanikuugami, taamaattumik Ilulissani sukkaniunnermi ajugaasuunikuulluni maannakkut normu qassiulluni apuukkumaarnersoq takujumaarparput, taanna ilaquttooqqaneq minutserpassuarnik naleqarsimavoq. Taava tassa aamma eqqaasinnaavarput ullugu naggataarnersiorneq imaluunniit pinnattaassanik agguaassineq KNR TV-mi toqqaannartumik takutikkumaarparput, aamma tassani neriuutigivarput Avannaata Qimussersuanngortoq Thomas Thyssen oqaaseqartilaarsinnaajumaarlutigu. Tupinnanngitsumik qimmit inuppassuarninngaanniit nigortipallanneqartussaammata, taamaattumik tassa ingerlaannavik qimmiliviliaassinikuupput, qimmilivik ungaserujussuanngilaq sukkaniuttut apuuttarfianninngaanniit. Taava tassa qimmit tamarmik aqqaneq marlunnik qimmeqarsimagunik qimmit katillugit 360 ataatsikkut aallartinneqarnikuupput. Qasigiannguit avataaninngaanniit qimmit tikiussat 300 missarluinnaanniipput. Siulliit ullaassagut tassa aallareertussaapput. Tassa timmisartumik assartuinissamut nalunaaquttap piffissaq aalajangersimasoq Ilulissani tikereersimasussaanertik pissutigalugu taamaasillutik tassa ullaassagut Qasigiannguaninngaanniit aallartussaapput. Tassa suli Kaali Lund Mathiussenikkut apuuttarfimmut qanilliartornissaat utaqqisaavoq. Avannaata Qimussersua Anton Street Saattuninngaanneersoq. Nummer 2-ulluni Thomas Thyssen. Thomas Thyssen aqqutaata ilaa siuaqqaningaatsiarnikuuvoq imaluunniit piffissami sivisungaatsiartorsuarmi siuaqqanikuuvoq, piffissalli ingerlanerani tassa pissanganaqisumik imminut qimussimarluinnaanngooq maannakkut utaqqisaalerput, tassa uniinnartoqarsimavoq aamma Kaali Lund Mathiussenikkut tikinnissaat utaqqisaaginnalerpoq. Tassa inuppassuit nuanneqisumik tikilluaqqusereerlutik, aajuna tikikkiartortoq. Tassa nummer 26-lluni apuuttussaq taaka qanilliartorpoq. Suli minutsit arlalialuit ingerlareerpata aatsaat apuuttussaavoq. Tassa unnugu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut tanneq qulinngoriarpat KNR TV-mi toqqaannartumik aallakaatitsinerput nangeqqilaartussaavarput, tassani takussagatsigit Avannaata Qimussersuani peqataasut akissarsitinneqarnerat tamarmik tammajujuttussinneqartussaapput ukioq manna Avannaata Qimussersuaqarnerani peqataasimanerminnut uppernarsaatissaannik. Tassa normu 26-aalluni tikittussaq maannakkut qanilliartorpoq. Qanilliartornerani inissisimanerat maannamut siulliit 25 inissisimanerat taajoqqissinnaavarput. Avannaata Qimussersuanngorpoq Anton Stritch, Saattuninngaanneersoq, normu 2-nngorluni Thomas Thyssen, aamma Saattuninngaanneersoq, normu 3-uvoq Uno Jensen, Saqqaminngaanneersoq, normu 4-aalluni tikittoq tassaavoq Kim Hansen, Ilulissaninngaanneersoq, normu 5-inngorluni Paalu Christensen, Tasiusaminngaanneersoq, taava normu 6-iulluni tikittoq Ilulissaninngaanneersoq Ilannguaq Berthelsen, normu 7-aalluni Titus Broberg, Saqqaminngaanneersoq, taavalu normu 8-aalluni tikittoq tassaavoq Otto Christensen, Innaarsunninngaanneersoq, Frederik Mathiassen, Ilulissaninngaanneersoq, normu 9-ulluni tikippoq, normu 10-oq Uwe Johansen, Ilimanaminngaanneersoq, taavalu normu 11-nngorluni Nikolaj Samuelsen, Qasigiannguaninngaanneersoq, normu 12-ulluni Miki Terkelsen, Kangaatsiaminngaanneersoq, taava normu 13-inngorpoq Jakob Skade, Sisimiuninngaanneersoq, Sisimiuni anguniunnermi ajugaasuusoq. Taava tassa normu 14-inngorpoq Milan Mathiussen, Ilulissaninngaanneersoq, normu 15-iulluni Normu 15-iulluni tikittoq tassaavoq Isak Siegstad, Kangaatsiaminngaanneersoq, taavalu normu 16-iulluni Svend Peter Petersen, Saattuninngaanneersoq, taavalu normu 17-iulluni tikittoq tassaavoq Nikolaj Terkelsen, Saattut, taavalu normu 18-inngorluni Ole Harmon, Saattuninngaanneersoq, normu 19-inngorluni, 19-iulluni tikippoq Karl Frederik Danielsen, Kangaatsiaminngaanneersoq, normu 20-aalluni Aaron Zachariasen, Justus Wille, Kangaatsiaminngaanneersoq, aajuna tikilluinnalerpoq. Qimusseq ataaseq kisimik utaqqisaaginnalerpoq, Kaali Lund Mathiussen, Ilulissaninngaanneersoq. Taava tassa normu 21-aalluni tikittoq tassaavoq Aqqalu Thomsen, Qasigiannguit, normu 22-aalluni tikittoq Ulloriaq Olsen, Qeqertarsuaq, sukkaniuttut nukarlersaat. Normu 23-aalluni tikippoq Ville Olsvig Tita, Sisimiuninngaanneersoq. Normu 24-aalluni tikittoq tassaavoq Jørgen Frederiksen, Niaqornaarsumminngaanneersoq, Kangaatsiap sukkaniuffianiit, Gert Frederiksen, Saqqaminngaanneersoq, normu 25-nngorpoq. Taavalu aatsaarluinnaq apuuttoq tassaavoq Justus Wille, Kangaatsiaminngaanneersoq. Taava tassa qimusseq ataaseq maannakkut utaqqisaaginnalerpoq. Taamaasilluni Avannaata Qimussersua ukioq 2022 naammassissaaq. Tassa Avannaata Qimussersuaqartarnera pisarpoq marsip qaammataani arfininngorneq kingulleq. Tassalu tikeraat angerlamut aallareerlutik aqagu aallakaasussaapput, qimmerpassuit assartorneqartussaagamik. Angallat Gustav Valen atorlugu assartuisoqarpoq, ilai Kangaatsiap sukkaniuffianinngaanneersut ikamiunut namminneq qimussersinnarlutik. angallammik qasugissiaatsinnikuupput. Taava peqataasut avataaninngaanneersut immaqa ingerlaniapiloornersaat Qeqertarsuarmiut Saako Ratzip aamma Ulloriaq Olsen qamuteralaat snescooterit atorlugit angallammik ingerlassisussaminnut qimmit kalittakkanik usillugit angallat ikaarussisussaq naapigiarnikuugaat, tassa kitaata sikua tulattarlunilu saavittarsimavoq. Unammersuarnissamut sivisuujunnaartoq siku saavingaatsiarnikuugaluarpoq. Qeqertarsuaq angullugu taamaasilluni angallammi aamma Qeqertarsuarmiut anguneqarsinnaaleraluarnikuupput, kisiannili aamma ullut arlaqanngitsut ingerlanerinnaanni siku annertoorujorujussuaq nikinnikuuvoq. Taamaasillunilu Qeqertarsuup tunua angallaviuminaassilluni angallat aallaraluartoq sikumik ajorsilluni tassa utiinnartariaqarnikuuvoq. Tassa Qeqertarsuarmiut angallat allat atorlugu ikaatsinnikuupput, taanna ilaa aamma sikuna ajorsimmat angallatip allap Klaas Gustav Vejlendip parsiarlugit tikiukkiartornikuuai. Taava tassa Sisimiormiut taavalu Upernavimmiut timmisartumik tassa 8-mik Ilulissiaatsinnikuupput. Paasillualaarumaarparput nakkutilliisuninngaanniit snescooterit maannakkut tassa nakkutilliisunik inuttaqartut qanilliartormata sumiiffinni assigiinngitsuni nakkutilliisut tikiutereermata taamaasilluta ullumikkut Avannaata Qimussersuani malinnaanerput naammassinialissavarput. Kaali Lund Mathiussen suli ingerlaarpoq, tassa taanna nummer 27-alluni tikittussaavoq. Tassa taamaasilluta Qasigiannguani Avannaata Qimussersuani toqqaannartumik aallakaatitsinerput, qimussinni sukkaniuttuni aallakaatitsinitta aappaa taamaasilluta naammassivarput. Tassa Qasigiannguani meeqqat Avannaata Qimussersuaraa pingasunngormat aallakaatipparput. Tassani aammalu taassuma saniatigut Illeq Qasigiannguit Timersortarfianinngaanniit qimussimik sukkaniunnissanut. Tassa Illeq sisamanngormat aamma qilanaartuusiiffiusoq aallakaatinnikuuarput, taavalu tassa ullumikkut Avannaata Qimussersuani aallakaatitsinerput ullup qeqqata qeqqaninngaanniit aallartittoq taamaasilluta naammassinialerparput. Unnuguli nalunaaqutaq arfineq-pingasunut tanneq qulinngorpat Qasigiannguit Timersortarfiani peqataasimasunut akissarsitsineq taanna takutikkumaarparput. Qujanaq malinnaaqataagassi, qimussersuillu maannamut tikeraartut angusaannik pilluaqquagut. Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiata pingaarnertut aningaasaliisui suleqatigalugit Avannaata Qimussersua 2022 aallakaatinneqareerpoq.